السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Jadi kito duduk pado muko 25, هو الذي أنزل عليك الكتاب, Io Allah yang turunkan di atas engkau, Nabi Muhammad, الكتاب, kitab, iaitu Al-Quran. منه, di antaro Quran sakni itu, آيات محكمات, ayat-ayat muhkam. هن أم الكتاب, ayat muhkam itu أم الكتاب, ibu bagi kitab. Maksudnyo, mesti kembali rujuk kepado Ummul Kitab. وأخر, dan hok yang lain tu mutasyabihat. Namo dionyo iaitu ayat mutasyabih. Ayat muhkam iaitu ayat hok yang tidok buleh tanggung, melainke di atas satu makno sahajo. Dan makno dio jelah, tak buleh tanggung kepado makno-makno yang lain. Namonyo ayat muhkam. Namo dio ayat muhkam atau ore panggil qat'iyatud dilalah. Dilalah dio, penunjuk dio, makno dio sakni tu qat'i, makno putuh, tak buleh lagi kito nak guno makno dio selain daripado makno yang disebut sakni. Supo denge ayat قل هو الله أحد. Katakanlah, wahai Muhammad, Allah itu Ahad. Tak leh nak hurai kok lain doh, Tuhe so tunggal. الله الصمد, Tuhe ditumpu oleh sekalie makhluk. لم يلد, tidok beranok, ولم يولد, dan tidok diperanokkan. ولم يكن له كفوا أحد, dan tidok ado kufu yang setaro denge Allah. Makno jelah. Yang keduo, kito misal, Tuhe sebut iaitu ليس كمثله شيء. Tuhe tidok serupo denge sesuatu pun. Bilo sebut kato Tuhe tak serupo denge sesuatu, mako hok ni muhkam, hok cerak, hok yang jelah. Mano-mano ayat hok yang datang dale Quran sakni, kalaulah ayat-ayat tu menunjuk di atas serupo, mako kito keno kembali kepado Ummul Kitab. Ummul Kitab iaitu ayat muhkamah. Ayat muhkamah. Cubo kito tengok ayat mutasyabihah. Misal ayat tange. يد الله فوق أيديهم. Tange Tuhe di atas tangan-tangan mereko. Tange Tuhe sebut yad satu. Ado sebut بل يداه مبسوطتان. Ado sebut duo tange dihulurke. Dan ado sebut banyok tange. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. Dan langit itu kami bina dengan tangan-tangan. Ha, kalu makno banyok tange, banyok pulo lah. Sebab tu makno dio sakni tu, makno kato dio mutasyabihah. Tuhe sebut kelimoh tu pun ado yad, ado yadain, ado aidin. Itu pun doh telah cukup bahawo meme ayat tu mutasyabih. Nah, ado setengoh duk kace kato buke mutasyabih, buke muhkam, kato setengoh Ayat tu muhkam, buke mutasyabih. Kok mano? Ayat mari pun makno tange pun banyok, banyok makno doh. Buleh tanggung beberapo makno doh. Sebab tu makno kato demo ni tok seh turut หลักการ dio. Tok seh turut หลักการ deh, dale เชิงวิชาการ. Demo lebih kepado nok pege zohir. Dan zohir pado demo sakni tu napok jelah sangat. Buke kato hal akidoh sajo. Hal fiqh, hal gapo, pege betul. Walaupun bendo sakni tu takdok, bendo sakni tu menunjuk di atah umum contohnyo. Kito nok misal, bilo Nabi takdok doa selepah semaye misal. Tak leh doh. Sedangke, nah, tinggal sakni tu buke menunjuk di atah satu hukum. Nok oyak atau nok pege peseng, nah, harfi atau nok pege seko-seko, nok pege zohir betul yo. Buke gapo sangat dok. Sebab tulah bilo nok pege zohir betul ni lah hok tidak dibuat oleh ulamo. Buke takdok pege zohir. Ado, tapi buke semuo dok. Ado hok buleh pege zohir, ado hok tak leh pege zohir. Nah, tu kito napok cerak. Napok kato dok nok pege kepado zohir. Zohir sakni tu hok zohir panggil deh. Ha, dok. Ha, nok pege betul-betul yo, tok seh tafsir, tok seh gapo. Sebab tu banyok timbul masalah. Kito kato, nah, supo kito dok baco lepah maye. Tawakkaltu alal hayyil ladzi la yamut, alhamdulillahilladzi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbirhu takbira. Nabi tak aja, kito tak aja tu. Jadi napok cerak kato bendo hok Nabi tak buat, walaupun disuruh secaro umum, kerano Nabi telah baco di waktu yang lain, maso yang lain, tak leh, tak leh. Napok cerak lah kato ado bendo bagi napok sengek, napok gapo ni. Napok kato kace dok tarik nok gi jadi betul, jadi terik gitu. Napok bendo tu. Terang kito, ore nok bercakap napok belako. Napok tu, ore murut kace kok tu, napok gitu. Takdok turut หลักการ mano, kade-kade turut. Kecek tu turut, tapi dio buat sungguh dok. Nah, bendo-bendo gini lah ore panggil. Dok nok turut zohir sakni. Buke zohir tente masalah ayat akidah sajo. Fiqh apo tu gak? Fiqh lah apo sahajo. Telah tu. Bilo gi pege zohir sakni gak, selerak. Sebab ore panggil dale Isle ni, yo keno tengok semuo teks atau semuo nas. Tengok wi jadi so. Mari pado Tuhe so, Nabi so. Lepah tu kalu ado napok zohir kato belago ko tu ko ni, yo ado วิธีการ yo panggil taufik untuk nok wi makno. Nah, tak lari sangat di antaro hok ni denge hok nung tu. Hadis samo hadis. Nah, supo lah kito kato ayat, supo kito misal minggu lepah ke, iaitu Tuhe sebut, "Wa kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswad minal fajr, thumma atimmus siyama ilal lail." Tuhe tak wi make ke bilo naik fajar masuk subuh. Doh buleh poso. Make tu buleh sapa apabilo naik fajar. Ado hadis. Hadis kato kalu kito duk make, duk make doh, lepah tu ore be, mako make kalah, Nabi kato, make sudoh. Nah, kalu duk minum, minum wi siap. Jange wi desuk ore be. Mako hok tu sakni tu, ulamo kito tanggung kato be awal, be belum subuh, seje sebelum subuh sakni. Sebab gapo keno tanggung? Sebab gapo? Sebab hok ni Qure. Hok ni ni Qure, royak tu tak leh make apabilo naik fajar masuk subuh ke. Lepah tu hok ni hadis. Lepah tu, วิธีการ nok wi napok takdok belago di antaro Qure nge hadis sakni tu. Nah, yo gi situ. Keno tanggung di atah be awal tadi baru napok atau, oh, วิธีการ molek. เป็นวิธีการ hok ore keno terimo, ore panggil caro nok bilo belago duo nas ni deh. Jadi napok ชัดเจน kato nok ke molek. Lepah tu pulo jadi วิธีการ hok ore buleh terimo ke. Tapi kalu kato betul-betul itu, lepah nok kito tanggung lah noh ni. Hok Tuhe kato, "Kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswad minal fajr." Nok kito tangguhlah noh ni. Tuhe royak tu tok leh make apabilo naik fajar. Pah apo kato masuk tu subuh yo naik fajar doh. Deh. Doh banyok lagi lah, dok. Sapa ke sadaqallahul azim pun tok leh lepah baco Quran kerano Nabi tak dok wak. Sapa ke bule poso sak ni kito selawat terceloh-celoh tu pun tok leh lah. Jadi ore panggil dok. แนวคิด atau วิธีการคิด caro mikir sak ni tu. Nah, สะเปะสะปะ. Jadi, style gitu, style gini ke. Sebab tak dok metodologi, tak dok kawaid dio, tak dok caro dio. Deh. Ha, ni. Inilah kito nok royak. Sebab tu yo kato sini, mako, nah, fa ammal ladzina fi qulubihim zaighun. Maka adapun orang-orang yang ada di dalam hatinya kecenderungan ke arah kesesatan. Ore hok duk condong kepado kesesate, tokse molek maksud lah tu. Neh. Tokse molek. Fayattabi'una ma tasyabaha. Maka mereka selalu nurut apa yang samar-samar daripada Quran untuk mencari fitnah. Untuk nok wi cari fitnah, ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih. Nok cari fitnah, nok wi timbul fitnah. Nah, cari bendo-bendo sak ni tu nok wi jadi ประเด็น. Tu fitnah. Wi jadi ประเด็น. Bendo ni jadi ประเด็น. Buke nok wi jadi caro untuk kito nok ke dok, nok uka dok. Nok wi jadi ประเด็น. Nah. Oh, ni nok gap tu, ni gap tu jadi ประเด็น lebih. Jadi ประเด็น lebih. Kito tengok manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dio cari วิธีการแก้, dio cari masalah uka. Lepah tu buke dok lepah jadi คาราคาซัง lah tu. Nah. Sosial panggil คาราคาซัง, nok lekak tahu ke mano tu deh. Duk lok gitu buke lah tu, yo keno mari ke lah. Mari uka, pah uka sak ni tu keno ambik วิธีการ mari ตีให้แตก. Nah, wak wi lah nok wi jadi ชัดเจน wi jelah. Sebab tu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah cerak hok kito. Cerak anu. Ayat ni mutasyabihah doh. Buke kato hok ni mutasyabih, uka-uka di muhkamah, di mutasyabihah. Doh. Jadi cerak. Jelah. Kato mutasyabihah. วิธีการแก้, caro nok uka bendo hok ni ni. Bilo mutasyabihah, kito takwil. Takwil sak ni takwil dale likunge maksud hok yang tidak salah, tak bercanggah dengan kesempurnaan Allah. Pah tak dok salah kibuk. Supayo yad makno kodrat. Sebab Tuhe wallahu ala kulli syai'in qadir. Tuhe kuaso sungguh. Tuhe tu kuaso sungguh. Yo gi situ. Inilah. Nah, sebab kito dok royak tu lah. Allahu Akbar. Jadi dok timbul fitnah sokmo. Timbul ปัญหา sokmo-sokmo. Kito duk mano ปัญหา belako. Neh. Duk negeri mano pun, start timbul ปัญหา. ปัญหา samo diri. Ngan ore lain tak ado, tak ado banyok sangat. ปัญหา samo diri timbul sokmo. Pah kito nok inilah tu. Nah. Jadi puak di gapo mace-mace lah. Dan mencari takwilnya. Mencari takwilnya makna memutarkan maksudnya menurut yang disukainya. Putar belik maksud turut hawa nafsu. Hok kito ni, hok Ahlus Sunnah wal Jamaah, yo nok wi senyak, tokse wi timbul fitnah. Wak kato sebut yad. Nah, tange contohnyo, Ar-Rahman istawa, nuzul misal. Nah, bilo nuzul, nuzulul malaikah, yo jadike ปัญหา cop. Lepah tu cop sungguh ate. Sebab kito seroh maksud hok nuzul hok Tuhe sebut sak ni. Kito seroh Tuhe. Lepah tu kito takwil kato turun denge makno turun malaikat sak ni tu meme yo tak dok saloh. Di segi maksud sak ni tak dok lari po. Sebab Tuhe sebut tu sebut, tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Malaikat turun ado ke? Nah, dale Quran sendiri, ya'ruju Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Malaikat ado turun naik ke? Jadi, tak ado masalah apo. Nah. Lepah tu, apo kato gi pege, gi pege zohe. Tange betul misal. Nah. Apo kato gi pege tange betul. Demo tu tak apo, tak ado ปัญหา apo. Cayolah, demo kato. Sebab kito pege turut Tuhe royak, tak cayo Tuhe, nok cayo ke sapo? Misal lah. Piyo kato tak ado ปัญหา pege betul? Piyo tak ado ปัญหา? Kito misal. Tak apo yo kato, tak ado ปัญหา apo. Pege Tuhe ado tange lah, tapi tange Tuhe tak supo denge tange kito. Allahu Akbar. Bilo pege sini ni, tak ado ปัญหา suruh ke? Dok. Ado ปัญหา jugo sebab ke mai cop kali. Tange kito denge tange sika tak supo, denge tange mutu tak supo, denge tange tu tak supo, tange banyok tange tak supo ke. Jadi, maknonyo, ke mai cop kali, tak ado cop kali. Masih jadi lekak masalah situ. Piyo gi kato pege zohe ไม่มีปัญหา? Piyo? Neh. Hok ni silap pehe ni ore panggil. Kito tengok untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apo kato yo takwil gi makno istiwa, tinggi, tertinggi Tuhe. Supo tertinggi Tuhe. Sebab gapo? Buleh ulamo kato, buke tinggi denge makno apo kito pehe. Wak apo Tuhe keno duk ko, perlu ko Tuhe duk? Wak apo Tuhe keno turun ko, Tuhe nok tahu hal kito? Wak apo Tuhe nok terimo doa keno turun langit pertamo ko? Deh. Tuhe berhajat ko? Lepah tu Tuhe berhajat ko berpindoh ko, panggil berpindoh, keno gi turun, gi mari gitu? Tuhe berhajat ko bendo-bendo gitu? Cubo kito pikir tengok, Tuhe huwa Rabbul Arsyil Azim. Tuhe hok punyo arasy. Nah, buleh ko tu? Cubo kito pikir tengok halusi molek. Tuhe ni maha kayo, Tuhe nyo. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ilallah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tuhe maha kayo. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Nah. Tuhe punyo arasy, Tuhe gapo semuo. Sebab tu Tuhe kato, fak kito, Tuhe suruh hambo-hambo kito, Tuhe bagi siap doh. Hok ni mutasyabihah. Mari fak nok pege zohe, dio kato dok. Mutasyabih, mutasyabih ni huruf muqatta'ah. Huruf muqatta'ah ni ore panggil alif lam mim, mutasyabihah tu. Kaf ha ya ain sad, mutasyabihah. Ha mim ain sin qaf, mutasyabihah. Alif lam ra, mutasyabihah. Qaf, mutasyabihah. Nah, kito pege hok tu sajo. Hok tu meme kito keno seroh, yo tak tahu sungguh hok tu. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tuhe sungguh hok tu tak tahu melainke Tuhe sungguh lah tu, mugo huruf muqatta'ah. Huruf muqatta'ah mukjizat Tuhe untuk nok mencabar ke manusio doh. Kerano ore nok mula tak leh ke? Tak ado piyo buleh mula. Nok gi mula lah tu ayat Quran alif lam mim zalikal kitab tak leh. Nah, ore lain tu nok mula tak leh. Sebab kito make nok mula ke apo? Manusio nok kecek ke? Ore Arab nok kecek. Nah, nok mula alif, alif ya ba, yo tak ado mok semula ke. Sebab tu yo jadi mukjizat. Alif lam mim, alif lam ra. Yo jadi mukjizat. Tuhe kato buleh. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tapi kalu kito nok kecek betul, ore Arab nok kecek nok mula nge kelimoh, tok leh mula, yo jadi tok leh lah, sebab yo jadi mukjizat kan. Nah, ha, tu kito nok wi jelah sini. Sebab tu dok do ปัญหา situ. Walaupun dok mengaku tak ado ปัญหา pege betul-betul gitu. Nah, dok timbul ปัญหา situ. Kerano yo ke mai cop sekali. Caronyo tak leh gi doh. วิธีการ caro ayat-ayat mutasyabih, ayat muhkamah, tok leh lari daripado manhaj atau metodologi. วิธีการคิด hok Ahlus Sunnah wal Jamaah atau Imam Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Demo ni buke kato demo dok wak mazhab suku, dok. Demo pehe daripado apo hok sahabat buat. Apo hok tabi'in buat, Abdullah bin Abbas takwil, Ime Bukhari takwil. Mako buat kesimpule kato, gah tu. Nah, kito keno takwil gitu. Oh, ni yo jadi ปัญหา ni. Pah tu bilo pege zohe, buke pege zohe hok akidoh sajo nah. Yo ore ni bilo yo สุดโต่ง ore panggil. สุดโต่ง ni maknonyo, nah, kecek terik kerah, yo kerah bih. Dio kerah, yo kerah belako, fekoh, yo kerah, go tu kerah, go ni pun kerah, tepak yo longa, yo longa, yo gapo gitu. Tepak keno, keno keleh-keleh. Keno keleh-keleh. Dah tepak terik, terik lajok. Jadi tu. Ha, tu kito dok tengok belako tu. Ore cerdik tahu bagai ni. Nah, ore-ore ngaji gapo yo tengok, tera perhati molek. Nah, kalu demo tak cayo, kalu hok ngaji-ngaji kito nok suruh tera wak วิจัย. Tera wak วิจัย, วิทยานิพนธ์ ปริญญาโท ke ปริญญาเอก ikutlah. Kato mazhab Wahabi มีปัญหาจริงไหม แนวคิด dio, caro fatwa dio, caro gapo dio lah. Deh, ado ปัญหา sungguh dok? Yo wak, tak apo kito nok tahu, nok pisut deh. Tengok kato demo nok sungguh dok. Tera tengok, sebab 200 tahun baru timbul kan. Tera pisut tengok, buatlah PhD. Misal. Nah, วิทยานิพนธ์ ปริญญาเอก ปริญญาโท ikutlah. Tera wak tengok tera ปัญหา sungguh dok. แนวคิด gapo semuo, pah tu สร้างปัญหา ke dok. Tera tengok. Pah tu mari compare atau panggil muqaranah, wak perbandinge denge วิธีคิด hok Ahlussunnah wal Jamaah ni, tera wak bandinge tengok. Nok tengok tubik lagu mano, demo cayo tak cayo. Neh, ความแตกต่าง bezo di antaro duo sakni. Nah, sebab tu sayo kito ingat tu, tak, buke lah tu. Buke bab tu tu. Neh, mari bab Hanafi tak wak, bab tu tak leh. Tak buke ye, buke lah tu tu. Neh, buke. Yo keno mari Hanafi tak wak, tapi tera ukur tengok ado gapo ratik hok buleh, hok tak leh. Yo keno mari tok so duo tigo. Pah tu mari ukur tengok, ni tak keno sungguh, baru tolok. Yo bab tu. Neh. Hok tu hok หลักการ sungguhnyo. หลักการ daripado mano-mano lagi. Nah. Sebab tu, dan mencari takwilnya, memutarkan maksudnya menurut yang disukainya, maksud yang nok turut yang suko. Nah, padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya, tafsir maksudnya yang sebenar, melainkan Allah dan orang-orang yang tetap teguh serta mendalam pengetahuannya dalam ilmu-ilmu agama. Dan sini ni, kalu wokah ayat Quran ni, ado wokah, wokah pado وما يعلم تأويله إلا الله. Ado wokah situ. Tu salaf. Ulamo salaf wokah pado إلا الله. والراسخون sakni tu mubtada, istilah ore panggil ngaji nahwu gak mubtada. يقولون tu khabar. Nah. Pah yang keduo, wokah pado في العلم, maknonyo tidak diketahui takwilnyo, وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. Dan والراسخون ore hok dale, ore hok bijok hok dale pun tahu jugo. Nah, mako hok ni, ni makno ulamo buleh takwil lah. Pah ore bijok keno buleh, ore bijok buleh takwil. Kerano yo takwil sakni tak dok turut nafsu yo. Yo tahu ke kato ayat Quran hok lain lagi. Ado ayat hok mari supayo tu tange misal. Nah, denge makno kodrat. Kerano Tuhe sebut, وهو على كل شيء قدير. Tuhe kuaso. Neh, ado ayat pah tu pulo yo tak dok canggoh po, tak dok belago po. Tak dok belago po dari segi makno pun, di antaro makno yad, يد الله فوق أيديهم tu pun, di antaro makno tu pun pertulunge Tuhe yo gi kok tu doh. Tuhe bersamo yo gi kok tu doh. Dok ore Arab pehe belako bendo ni. Tak dok jadi pelik po ni. Neh. Ha, ni. Ni. Duk timbul masalah ni. Berkata, "Kami beriman." Ha, hok ni ni. Kalaulah dio wokah pado في العلم, يقولون tu jadi jumlah istinaf, ore panggil jumlah permulaan semula. Nah, mereka berkata, "Kami beriman kepadanya." Kito percayo ni kito berime. Berime kepado ayat. Ayat-ayat mutasyabihah. Semuo kito berime. Semua itu datangnya dari sisi Tuhan kami. Kita beriman kepada ayat-ayat mutasyabihah, tak kira apa sahaja hok Tuhe sebut. Cuma bila kita gi takwil dengan makna dah, yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala, misal, takwil dengan makna turun rahmah atau turun malaikat. Nah, bila kita takwil lah tu, bila kita takwil balah tu sani, maka dia tak dok lari daripada asal podok. Nah, dia tak dok lari apa makna dia hok asal ni tu. Tu makna dari sisi Tuhan kami. Dan tiadalah yang berpelajaran melainkan orang-orang yang berfikirlah. Tak dok orang yang mengerti benda-benda sani tu melainkan orang yang berfikir. Dan makna muhkamnya, dan makna muhkamnya, muhkam ayat atau ihkamnya, makna ihkamuha itqanuha. Dan makna muhkamnya atau ihkamuha tu itqanuha wa ihsanuha. Muhkam-muhkam makna rapi, kemasnya dan eloknya. Tu makna itqan, rapi dan eloknya. Di mana tidak akan datang kepadanya mana-mana warna di antara warna-warna kekurangan pada lafaz atau pada maknanya. Tak. Tidak akan datang kepadanya mana-mana makna di antara makna-makna kekurangan. Makna lah tu deh. Pada lafaz atau pada maknanya. Maknanya ayat muhkam ni tidak ada tak mana-mana makna lah yang membawa kekurangan pada lafaz atau pada makna. Dia muhkam, dia kemah. Dah. Sama ada mufrad pada mufradnya atau jumlahnya. Pada cerita-cerita maupun pada hukum-hukum. Berfirman Allah Ta'ala, "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Nah, artinya, dan telah sempurnalah kalimah Tuhanmu, Quran Karim, meliputi hukum-hukum dan janji-janji dengan benar dan adil. Tu makna sempurna sungguh dah. Itqan. Tu makna itqan, tu makna rapi, kemah. Makna dia sani tidak ada ihtimal, tak boleh tanggung kok lain dah. Dah. Tu makna ayat sani. Sebab tu ada mari, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." Tuhe buat Tok Ade di atas rupa Tuhe. Ha. Dah. Pah Tuhe royak, "Laisa kamitslihi syai'." Tuhe tidak serupa dengan sesuatu, "Wa huwas sami'ul basir." Tuhe Maha Mendengar dan Maha Melihat. Pah kok mano? Nah, mari dak royak kata Nabi royak tu Tuhe buat Ade di atas rupa Tuhe pula. Sebab tu ulama yang takwil kata di atas rupa Tuhe, maknanya dah di atas rupa Tuhe tu makna sifat-sifat. Seperti sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat. Sifat-sifat hok asah sani tu. Pada nama ya. Ha, tu. Ya gi kok tu. Pah ada setengah demo kata jauh. Ya tak ada jauh apa. Kali kita tafsir makna jauh. Ya tak ada jauh. Nah, ya tak ada jauh apa ni. Meme kok tu mugo kok Tuhe. Tuhe royak dah kata Tuhe tak serupa. Tuhe tunggal. Nah, sebab tu ulama ni bila takut kita menserupakan Tuhe, takut kita ni pegang Tuhe serupa, maka yo wak, yo korek tubik orang panggil. Korek tubik, benda-benda baru ni contohnya lah, benda-benda hok makhluk ni tak lepas daripada nekara sebab kita dah sebut tu kan. Nah, bila sebut makhluk ni tak lepas dari nekara ni. Mana nekara? Wujud wal adam, ya boleh ada, boleh tak ada. Boleh berlaku, boleh baru ada, boleh baru, boleh tak ada, boleh ada bagi benda baru. Yang keduonyo bendo ado sifat, ado sifat supo ngan ado warno putih, meroh, kuning, hijau, semuo bendo makhluk belako kito dok napok tu ke. Yang ketigonyo, iaitu yo keno ado azminah. Yo keno ado maso, ado ayu, ado maso dio, umur dio. Ado amkinah yang keempat, yo keno ado tepak, tepak ore panggil พื้นที่ hok bendo keno ambik. Sebab bendo baru yo bek tu. Ado พื้นที่, sebab kito ni besar kito ni panggil พื้นที่ hok kito ambik ni. Neh, sebab Tuhe berhajat wak gapo? พื้นที่. Kalu Tuhe tu duk dale พื้นที่, ado ambik พื้นที่, makno Tuhe ado ขอบเขต. Bilo Tuhe ado ขอบเขต, Tuhe royak وخلق كل شيء. Tuhe buat semuo perkaro, فقدره تقديرا. Tuhe takdir, ado ขอบเขต bendo hok Tuhe buat. Kalu Tuhe ado ขอบเขต, makno kato Tuhe sakni tu baru. Yo gi kok tu. Neh. Sebab tu Tuhe Maha Suci daripado apo yang manusio dok pikir. Tak serupo denge manusio dok pikir dok. Lepah tu Tuhe lah anu. Sebab tu ulamo dok sebut sifat, di antaronyo sifat salbiyah tu قيامه تعالى بنفسه. Apo makno قيامه تعالى بنفسه? Makno berdiri denge sendiri. Apo makno berdiri denge sendiri? Tuhe tak perlu pado พื้นที่ ขอบเขต hok yo nok duk sakni. Kalu Tuhe perlu ขอบเขต, Tuhe jadi makhluk. Kerano makhluk ni ado ขอบเขต besar kecik gapo semuo. Sebab tu, Tuhe tak berhajat bendo tu. Tuhe ni berdiri denge sendiri, denge zat dio sendiri. Tak perlu kepado พื้นที่, keno duk situ, duk sini, tak ado. Mari jupo kito pulo, tak ado, duk letah, ado bawoh, kiri kane, tak ado. Lah, astagfirullahalazim. Wak apo tak ado? Neh. Tak ado wak gapo, mugo Tuhe sakni nok wak apo jihah, nok wak apo ทิศตะวันตก, ทิศตะวันออก tu deh. Tuhe nok wak apo sebeloh lek kane, kiri kane. Mugo Tuhe buat belako bendo ni. Kiri kane gapo semuo tu. Tuhe nok wak gapo? Tuhe yo denge zat dio cukup doh. Denge zat dio, yo tak perlu kepado yang lain pado zat dio. Dio, kalu kito kecek mudoh-mudoh, yo ado caro dio sendiri, panggil zat dio sendiri doh. Semuo bendo ni tupe Tuhe belako ke? Sebab Tuhe nok gi duk wak gapo dale ni? Neh. Sebab tu tidok disifat Tuhe kato duk dale Arab, duk dale dunio luar, dunio buke. Dio tidok disifatkan. Mugo dio zat, قائم بنفسه. Dio berdiri denge sendiri dio. Dio tak perlu kepado mek peti ko tu ko ni. Yo sendiri dio cukup doh, yo kayo. Tuhe Maha Kayo, هو رب العرش العظيم. Tuhe Maha Kayo. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Doh Tuhe sebut. Neh, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Nah, Tuhe kayo, Tuhe mempunyai arasy. Sebab kito tak pehe. Ado setengoh apo duk kacau tu keno letah lewat. Letah awak yo Tuhe kayo, yo tak perlu gapo, mugo zat dio tu doh cukup. Tak ado keno ambik peti, tak ado gapo. Wallahu alam. Neh. Kito ni, ore panggil manusio ni banyok lagi hok jahil. Kito nok gi tahu gano pulo zat Tuhe. Cubo kito tengok diri kito, kito jahil, kito tak tahu. Roh kito, kito tak tahu. Roh kito, kito tak tahu di mano dio. Di mano roh? Roh duk di mano? Jupo lagi nge roh. Kapek mano? قل الروح من أمر ربي, Tuhe sebut, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Pah roh duk di mano? Yo, bendo-bendo gini, ya Allah, doh kito tak tahu banyok lagi hok Tuhe. Tak semestinyo kito duk pikir nge otok kito. Otok ni yo gi kepado bahawo Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kayo. Puak kato gi Maha Kayo, kito kato lah tu. Dio mari tengok ni pulo. Dio kato apo ni, puak ta'til, puak Mu'attilah. Mu'attilah ni maknonyo tak percayo kepado ayat hok Tuhe sebut. La, astagfirullahalazim. Tak cayo ke mano pulo ayat-ayat Tuhe sebut tange kaki semuo tu deh. Apo? Tapok kaki ado. ووضع رب العزة قدمها. Nah. ووضع رب العزة قدمه, Tuhe letok tapok kaki, kapok. Semuo sakni tu mutasyabih. Kito percayo bendo tu, tapi makno. Lepah tu pulo Tuhe sendiri panggil kunhi, hakikat. Hakikat Tuhe sendiri tak buleh nok meliputi kito. Kito ni kalu banding kok ore panggil, kalu hadis kok, doh teluh apo gig yo. Lepah tu nok gi pikir hok tu, ha. Doh. Buleh hata gapo, ยานอวกาศ ตรวจดาวอังคาร Perseverance namo-namo tu deh. Tu pun sorok cakak, habih cakak doh, depe cakak doh. Tu pun dok gamok-gamok itu jugo. Tago tu, pah ribu-ribu juto-juto lagi bite. Hok mereko takdok gi. Buleh gi so tu, yo tu pun kito tok tahu sungguh tok sungguh. Tapi takdok doso apo kalu gi tu sungguh pun, mugo kok yo ado gamba ado gapo semuo ni tu. Jauh tu 470 juto kilo. Gi 7 bule baru sapa. Deh, paka solar cell. Nah, tok aka minyok doh, aka minyok abih pete ke. Deh, paka solar cell lah. Dok ambik atah nung. Ha, tu. Pah, tago tu pun deh. Dunio, ore suluh. Suluh daripado ดาวอังคาร, kelik doh dunio, haluh dunio. Haluh, besa ibu tange. Deh, besa ibu tange dunio. Duk sano tu. Deh, suluh puku rama kelik, napok sebeloh. Besa ibu tange. Ore ado 8,000 juto. Deh, negeri 200 negeri lebih. 200 negeri. Lauk. Ado mace-mace di atah ni. Kereto, mutu, kapa terbe apo. Besa ibu tange. Duk dek nu. Pukul kelik besa ibu tange. Dok. Pok kito sini rubuk tahu. Neh. Rubuk tanoh, rubuk rumoh. Beli pah lupo tok nok mati. Beli banyok, banyok, banyok lajok takdok nok tiduk, mati dulu. Dok. Ha, tu nok royak. Bendo sikik sangak deh dunio ni. Bilo yo pukul rama kelik tu haluh yo. Ore ribu-ribu juto haluh. Besa ibu tange, aduh, kito tengok, sabik pun Tuhe royak. Neh, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Segero-segero langik bumi, apo, segero-segero pado keapune Tuhe. Syurgo hok luah langik bumi semuo ni. Tok. Pado deh. Yo sebuk bahawo Tuhe, apo Tuhe sebuk, وجاء ربك والملك صفا صفا. Tuhe ake mari, malaikat dale keadae bareh, bareh, bareh. Wallahu a'lam. Nati sapa sano lah. Tapi ado lah kito nok gi pehe mari sebab kito mari ni tok leh. Sebab tu ulamo tu وجاء ربك والملك صفا صفا. Tuhe mari makno وجاء أمر ربك. Date perintoh Tuhe engkau. Perintoh Tuhe. Tuhe suruh, คำสั่ง Tuhe mari. Makno lah tu. Anu, kito nok gi pege zohe, Tuhe mari congok-congok, pakak malaikat bareh. Apolah tu? Tuhe perlu ko lah tu? Yo situ yo. Pah yo kato dok, Tuhe royak lah tu, apo kito tok cayo ko? Kito berime hok tu. Nge ayat Tuhe royak, tapi bek kito dok pikir nge otok kito ni dok cerak. Kerano gapo? Kalu bek kito ni ngongek-ngongek mari, bek tu yo Tuhe. Neh, hok tu makhluk ko Tuhe, kalu mari lah tu jale ngongek-ngongek tu. Tuhe Maha Kayo, Tuhe Maha Kuaso, Tuhe Maha Tertinggi, Tuhe tidok disifatkan. Nah, kito lemoh, melainkan denge sifat sempurno, kesempurnae bagi Allah Subhanahu wa Taala. Dan Quran jugo adil pado hukum-hukumnyo. Nah, berfirman Allah Taala, الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها. Ayat ni yo dale surah Zumar, ayat 23, asal dio, iaitu Tuhe sebut, أفمن شرح الله صدره للإسلام. أفمن شرح الله صدره للإسلام. Nah, فهو على نور من ربه. Mako adokoh mereko hok Tuhe buko dado dio untuk Isle sakni tu, فهو على نور من ربه, mako iyo duduk di atah nur cahyo Tuhe. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Maka celakalah bagi hati-hati hok yang keras daripada ingat Tuhe, ore hok tak ingat Tuhe, Tuhe sebut. Nah, ulaika fi dhalalim mubin. Mereka itu duduk dalam kesesatan yang nyata. Allahu nazzala, Tuhan yang menurunkan. Allahu nazzala ahsanal hadis, Tuhan yang turunkan sebaik-baik kata-kata. Kitaban mutasyabiha. Turun ahsanal hadis tu gapo? Kitab Quran hok yang mutasyabiha, nok serupo. Surah Fatihah, lepas tu surah hujung-hujung nok serupo, tak lari Quran kito cek tengok. Nah, tak serupo di antara ayat-ayat tu. Apo ni? Nok serupo di antara ayat-ayat semuo sakni. Mutasyabihan mathaniyah. Taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhsyauna rabbahum. Hok yo raso di kulit-kulit ore-ore hok yo takut Tuhe bilo sebut, bilo baco ayat-ayat ni, beraso. Raso gerung, raso gapo ke? Nah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Kemudian lembutlah oleh kulit-kulit mereka itu dan hati-hati mereka itu ila dzikrillah, kepada ingat Tuhe. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Itu petunjuk Allah yang Tuhe tunjuk ore yang Tuhe nok tunjuk lah. Wa man yudlilillah, sapo hok yang Tuhe nok menyesat, fama lahu min had, mako tak dok ore hok buleh tunjuk. Deh. Tu maknonyo, artinyo Allah telah menurunkan sebaik-baik perkataan, iaitu kitab suci Quran yang bersamaan isi kandungannya antara satu dengan yang lain, tentang benarnya dan indahnya. Habih kat tu deh, wallahu alam. Adapun ayat, adapun makna mutasyabihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة ورزقا واسعا وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.